122. Ticket number 122. 494. Ishi program hi kateoteo huisang mamanda lei. Khava phaptāmingarokse, hikathā program liva kateoteo khangarai hina ngayammei phalungai chi hāngngaiye. Greetings mingarokse. Leikhyangshun. Okay, pangmeida hāngse, good afternoon jine. Ithum Tangkhul einala hāngkhangarok hi khangachāla sākhuingaiye iva. Leikhyangshun. Okay, hithāda haophok kha ringphāmeiye. Program hi zatra mamanda kakhane thangwui Platinum Jubilee program hiwui kakhane thangwui ngashun service li rāzangkahai ithum saikorali thilaga ringluishit kahaiya Proho Jishu Khristawui ming singda salam miluishitta leiye. Ishiwui program hi hithāda zattara, aja choir seat pammida khalei hi Lunghar Baptist Fellowship Ukhrulna pammida khaleine, chunglāk eina pamda lei. Ukhrulli hongshang serkahaira dala machukta lei iva, lumlaolāk eina pammilākta lei, ningshihaira kho da hāngluishitngaida lei. Chieina sokhami seihā haokaphokwui hi Mister Reisangmi Kachui, Chaplain, Lunghar Baptist Fellowship Chordreng, ana rā seihā rāsāmira, chiwui thili ithumna haokaphok laa hi KKL number 45 sāngarumra, chiwui thili Women Chairman li atam mira, pāngran mikhavaiwui vang. Special number khani leiluida lei, Lunghar Baptist Fellowship Ukhrulna akha sāmira, chiwui thili Yola Bashinala atam khuira jidalei. Chieina honda lākdalei, nashui leishilāk kahaila, ithumna nganāngailāk eina hondalei kaji hāngngaidalei. Chieina ithum sharing and exhortation atam khuikāluishitra, kashu tuina hi hi. Hi hi kathum leidalei. Rimeithuida Miss Thingreiphi Lungharwoshi, President Tangkhul Shanao Long, kakhaneli Mrs K Pamshang Sharon, former Chairman Women Society, kakathumali Yorla members, chiwui thili, Yorlabingwui vangda special sālāk kahai seihā hi ithum yaokahoma ojāna sāmira, chiwui thili seihā furorme khangachangwui sokhami khami hi Mr Surrender Hashuwoshi, Chairman Development Planning Committee ana rākhuikāmira. Chieina ithum program hi mathang mathangda zattāsei, ithum saikorana khayākashi eina nganingkāda choir na thānda KKL number 45 hi sāngarumsei. Sāsei. Lunghar Baptist Church ava ngarāwui society phāshok khamiya kasā Akhava Varivara, ningshishi haira kho. Proho nana lumashan khami leishi khami chiwui mangā eina narao ilila hikathā atam khamiwui vang, Proho aja hikathā atam tharan hili ava ngarā saikorali sokhami haiklāk eina tāshungmilu. Kala rāzang kahaiyabing saikoralila nawui makhavāta sokhami chi ngayar tāmida, ringphālāk eina service kupsang mamānlaga, ajala Varivara arui ngashun atam hitharan hili, Proho aman saklāk kahaiya nawui kharinga tui, Varivara, rao shanao khanina pao tāmiki kaji saikora chi nana zangmilu. Kasā Akhava Varivara, Proho, ngazanlāk kahaiya morei kaphunga raona, Proho nawui mangāli seihā sāda khangakaona. Arui sharuk khuiki kajiya saikorali nawui makhavāta sokhami chi tāshungmida, Varivara, khamatuilila, seihā kasālila, Bible kapālila, kala kharinga tui shākhi kasā saikoralila ngarākachā sokhami chi tāshungmi khavai, nawui mangāli ngazanlāk eina seihā sāda khangakao lumashan leishimida kakhuisangmilāklu da seihā sāda pona. Amen. Amen. Ningshi kachangkhat haira, haophokwui seihā ngakaomi kahai chiwui vang. Phasā khamathā chila nawui ngasāranu, na kala nawui shimkhurli Varivarawui ningyāng khaung, ningai khamathā chi, mai khangarei chi, ngareirā khami chi ngasāranu kaji ithum rāzangda khalei ithum saikorawui seihāna. Aruiva ithumna pāngran mikhavai hi presentation atam hi Women Society wui chairperson li miluishitda lei. Arui ngashunla Jubilee samkaphangwui ringkaphā sāda pāngranwui atam khuiri shithaoke. Pāngran chi mamiranglakha rilāk eina arui ngashun exhorter sāmikida khalei Miss number 1 li Miss Thingreiphi Lungharwashi. Ali ana khare sāda sāmira, a hi kachikathā shanao khala, kala ana okathuili rālaga ana khi ot sākhala chi teomeikha chitheimike. Phaolāk kahaiya shanao, theithangmeilāk kahaiya, lairik mathādalāk eina tamkhui kahaiya shanao akhana. Ana IFAD li zingkum 12 otram ngathāmisāya. Chimang maningla Asian li khalei indigenous naobingli coordinator la sāmisai. Chimang maningla okathuili leida khalei indigenous people lila coordinator sāmisai. Kala Naga Women Union li supervisor akha sādala otram ngathāmisai. Arui Tangkhul Shanao Longwui president akha sāda maringlāk eina, kashunglāk eina phungmida lei. Hithāda awui ot manga hiyākha leisālala, ava ngarābingli leikashi azak sāda kasak kayākha leisāra thāhailaga ungrum khami chiwui vang, kala kasatsangmi khavai kapo atam chitharan ringphālāk eina ngahānkāmida ungzang khami chiwui vang ningshihaira kho. Nawui kaphaning, nawui kharin, kala nawui ministry maringmeiranu kaji phongkashok sāda ava ngarābingna pāngran mingaida leiya, mangāli kharāmiranu. Kakhaneli Mrs. K. Pamshang Sharon, former women chairman. Ana Lunghar Shanao Longwui secretary akha sāsāya, NDNB women secretary la sāsāya, chimang maningla president la sāsāya, Tangkhul Baptist Church Shillong li women chairperson na akha sāda ana sāsāya Shillong chili. Arui Yapan hostel, home hostel, girl hostel akha shoda lei. Maringlāk eina leida leiya, kachāngchāngli lakh 1 lakh 2 income tānkatheiya shanao akhana. Ani hiva thāda kashunglāk eina kahaiya shanao, unique sālāk kahaiya shanaona. Varivarana anili hiyākha sokhami chi ramnaobinglila masotmi. Ani kathā shanao mashokli sānikhala kaji hi machuklaga thāda shokkhavai la seihā sāngai. Aninala apam hili kharāmiranu. Society na leikashi pāngran mingai. Kapai shanao maningmana. Meiwon kathāna. Laga hiwui ya, pāngran sākhami hi